Seorang perempuan yang berprofesi sebagai perawat rekam medis di pelayanan IGD tak dapat menahan tangisnya saat Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menelpon dirinya. Diketahui perawat tersebut positif terinfeksi virus corona setelah memberikan pelayanan di IGD pada seorang pasien dengan keluhan batuk. 5 hari setelahnya, sang perawat ternyata menunjukkan gejala COVID-19 dan akhirnya dinyatakan positif. Dikutip dari Kompas.com, pada Ganjar Pranowo, perawat tersebut bercerita bahwa awalnya ia tengah menangani pasien di rumah sakit. Saat itu petugas medis belum ada persiapan menggunakan APD. Ia juga belum mengetahui bahwa pasien tersebut adalah suspek corona. Pasien itu datang hanya mengeluhkan batuk dan melakukan kontak selama 15 menit dengan sang perawat. Setelah diperiksa, pasien tersebut diketahui adalah suspek corona. Sang perawat lantas melakukan antisipasi dengan mencuci tangan sampai mengenakan masker. Namun setelahnya ia mendapatkan kabar bahwa pasien yang ia tangani ternyata positif corona. Dari pertemuan itu, 5 hari berselang perawat tersebut rupanya mengalami gejala COVID-19. Ia mengalami demam hingga 39,9 derajat dan mulai batuk. Namun ia masih berusaha untuk tetap bekerja selama 3 hari. Setelah itu ia pun mengaku sudah tak kuat dan akhirnya pingsan. Sampai akhirnya ia dinyatakan positif COVID-19. Setelah menjalani perawatan di rumah sakit, perempuan asal Temanggung tersebut saat ini sudah diperbolehkan pulang dan menjalani karantina mandiri di rumah. Ia menyampaikan pesan pada masyarakat untuk selalu menjaga kesehatan dan menjaga jarak serta tak lupa sering mencuci tangan. Ia juga menyarankan agar masyarakat untuk tetap di rumah. Jadi jenengan kemarin dinyatakan positif COVID-19. Iya. Setelah itu jenengan dirawat. Iya, langsung dimasukkan ke isolasi, Pak. Terus dites pakai swab gitu. Iya, langsung di swab gitu, Pak. Selesai, hari ini Anda dinyatakan membaik. Iya, saya sehat, saya membaik, saya dipulangkan di rumah untuk karantina isolasi di rumah. Mbak, boleh cerita nggak? Ya. Awalnya kok jenengan bisa kena atau tertular itu, boleh cerita nggak? Dari awalnya itu kan saya lagi bekerja, terus setelah itu pasiennya datang seperti pasien biasa, juga tidak membawa masker. Terus saya mendaftari dia dengan keluhan batuk-batuk. Terus saya berkontak sama pasien itu, dari situ kan ada surat rujukan bahwa dia itu bukan sakit pneumonia, kayak gejala batuk dan lain-lain. Makanya saya kok dia batuk, saya tanya, loh Bu, keluhannya jenengan apa? Gitu kan. Sini batuk, dia batuk terus. Oh ya sudah. Dari situ pasien masuk, setelah masuk saya baru tahu ternyata dia suspek itu tadi, Pak. Pas waktu dia dinyatakan positif, saya sudah mulai ngerasa punya gejala, Pak, gejala demam. Demam dan yang lainnya itu kayak batuk, itu udah mulai malam hari. Berapa lama Mbak itu? Kira-kira jenengan dari mulai bertemu sampai dengan jenengan punya gejala itu? Sekitar 5 hari, Pak. Pesan Anda pada masyarakat apa sih Mbak menghadapi ini? Saya minta tolong sama semua masyarakat itu jangan terlalu panik, kalau bisa jaga kesehatan diri sendiri, sering-sering aja cuci tangan, harus jaga kesehatan sendiri Pak. Jaga jarak juga perlu, kita jaga jarak kan karena juga buat kebaikan kita semua. Kayak saya sama anak saya sampai sekarang juga belum bisa ketemu. Iya. Mbak, segera sehat ya. Iya Pak. Semangat terus ya. Iya Pak. Sampaikan sama putranya, saya pengen gendong. Jaga semangat terus. Banyak teman-teman yang selalu mendoakan dan mendukung para tenaga medis kayak panjenengan ya. Terima kasih ya Pak. Ya. Demikian Tribun News Update, nantikan berita terbaru lainnya hanya di tribunnews.com. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya.